guys, good morning and once again welcome back to my channel, Chunsu Vlog. To moi la viewers khan kinika ase? To I hope apni khan sob bhal ase, ola khan moi hope kuri ase. To apni khan bhal thakibi. Aro ki kobo, aji la vlog to hoile tu ki hoise? Ki hoise? To aji laga din to hoise koile ama khan la ghor te ekta puja rakhi kena ase ami khan na. To etu laga puja hobo. To eni moi short short pa hoise koile bi aji ami khan la ghor te puja tu kina kuri kena ami khan kuri ase, moi apni khan short pa dikhai dibo. To sai thakibi aji la vlog te. Aro kunba manu moi la channel te notun ase to like, subscribe kuri dibi. Aro moi la viewers khan, please moi la video to skip nokuri dibi. Te last tak sai dibi koi kena apni khan jina support kuri kena ase to aha la video bi enaka support kuri dibi koi kena etu apni khan janai di ase. To aji la vlog te sai thakibi. Aro apni bi sai kena enjoy kuribi de. To log kuribo aro didi khan aja pichete after start the puja, puja start ho ja pichete aro log kuribo ne. জয় জয় বৰদোৱা বৈকুণ্ঠ। To guys, Riyansh pura itya taila grandmother logote phone dikhai kena one, two, three kuri kena eneka puri kena dikhai ase. Taila grandma toh gao eman bhal nai, hoile bi Riyansh ke eneka puri company dia time te Riyansh la grandmother toh ghumabole mon jai kena hoi jai ase. To guys, itya moi dinner banabole karne kuri ase itya. To dinner te hole, aji laga tu hole tu fish banabole ase. Dry fish kura pichete, ki kobo, tomato logote banabo. To itya moi dry fish to phataphat ekbar fry kuri lobo. Aro etu Riyansh tu sabi tu muk a kuri kena ya humabole karne kuri ase. Hello guys, koi de. Hello guys, koi de na. Are, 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 are. To moi fish tu phataphat fry kuri lobo. To guys, sabi moi pura fish khan bi pura dry kuri kena mas tu moi fry kuri loise. Aro yate tu tomato logote banabole ase. Aro pura onion khan bi ase. Aro yate garlic khan bi moi pura already khundi kena ase. To yate tel bi uthai di kena ase, itya gorom hobo. To onion yate. Tita moi sabji banabole kuri ase etu karne. Onion khabo? Oh, kun khabo etu? Oh, Riyansh khabo. Te Riyansh tu etu hodai, hodai sabji kata time te tai hodai ekta ekta khabole karne kuri thake. To itya etu, ya, enika eman bhal para kiba kuri loise, aji loisile. Etu banai dibo itya. To video tu morom para skip nokuri kena sai dibi. To itya tel gorom hobole ase itya. banai dibo fatafat. To tel gorom hoise, etia moi onion di di ase. And now ginger. Etu ke olop pakibole dibo etia. Etia anda tu halibo. Anda tu halibo. Aya, iman gorom de na bacha, apni tu moi kiman dukh di aro de. Aro ma tu etu, moi la mother-in-law tu tai etu tomato nakhai etu para tai karne enka dry la rakhi di ase. Te etu moikhan khabole laga tu etu. Sabi na guys, pura pasina pasina hoi jaise na. Upai nai na, housewife ase. Gorom hoile bi, thanda hoile bi, bhat tu banabo lage. Aro to etia moikhan la sabji noha time te moi Riyansh ke bhat khilai loi kena aro log kuribo ne. Moi Riyansh ke bhat khilai kena bi hoise. To aji la vlog tu kenika lagise, jodi bhal lagise koile tu like kuri dibi, subscribe kuri dibi, aro comments tu kobi kenika lagise hoi. Koa nishina moi content tu bhal para anibole napari hoile bi, kile mane ghor te ki kuri thaki moi etu khan he apna logot te moi share kuri thaki etu karne kiman jun bi aro moi la subscriber khan ase apna sob manu ke bi thanks di ase. Age te bi eneka support kuri thakibi. Aro kun manu notun ase koile tu moi la channel tu subscribe karne nakuri thakise koile tu please moi la channel tu bi jai kena subscribe kuri dibi de koi kena koi di ase. To etia to ami khan etu hoise, etia to etu khabole lagai ase, etia ready hoise. To etu para aro log kuribo dusra wala vlog te ne. To till then, take care and bye bye. Video banabi. Video banaise. Tai banai ase? Moi bi sabi na. Thik ase to. Ha? Giribo, giribo, aste. Aste, aste. Darling tu. Oh, itu. Oh. Sabi, dada aro bhai tu hat dhuri kena eki log. Didi, moi khan. Hi. Sabi na, iman. Ko hat samat.